Chikungondikhudza mu zochitika zonsezi ndichoti anthu amene akupanga izi akunena kuti ndi ma CSO, mgwirizano ma CSO onse mdziko muno. Ndiye ndimati tete tizikamba chilungamo. So ndikukhulupirira kuti kuma CSO onse tikaenda panga consult the broader range of CSOs, ma CSOs onse pakanakaonetsedwa umbuli umene munakaonetsa pamaso pa MEC chairperson. Ndimamvetsera mwachidwi ku group ina kumene bwana Mpaso aponya ma recordings amene ma CSOs amapanga pa nthawi imene MEC chairperson amayankhula. Group imene ikutchedwa chani The Voice of Voiceless. Zambiri maudi ambiri aku group imeneyi ndimamvetsera. I think anapanga chiganizo amaponya maudi anzeru okhaokha kulibeko zotukwana sizimakhalapo. So it's the only group imene sindimasankha audio yoti ndimvere ndimakonda kumvetsera. So lero ndachita mwayi kuti nditangomaliza mapemphero ndikutsekula maudi aku group imene ndikumana ndi mfundo zawo. Ndimatsatira mwachidwi ma statement a MEC chairperson. One ndiwathokoza MEC chairperson kuti amaoneka kuti she was composed without tempers and she was straight to the points amene anthu anapita amakawapanga raise. Abale kukafika poma kanena kuti parliament inathetsedwa, ndachita manyazi kuti dzina la ma CSO zili kunyamulidwa nkumakaonetsera kusazindikira ngati kumeneko. Chachiwiri is the point of insistence. Abale kukafika pomanena kuti ifeyo tikufuna tipange audit andi mayi Annabel Ntalimanja amene ndayimvetsera nkhani yonse sanakane audit, koma anena kuti amene akufuna kupanga audit anenera kupanga kusonyeza scope. Kodi mukugwiritsa ntchito njira yanji pofuna kupanga audit? Chifukwa sungangoti timapanga audit wikapezeka wina watenga chiujeni watenga screwdriver afuna kumamasula machine. So it's very important muyenera munene kuti ndi njira yanji imene mufuna kupanga audit. Again, what expectation muli ndi intent orientation ya mtundu wanji? What's your special area of interest? Mpatipati pamene mukufuna mukamve mukamati mufuna mupange audit zinthu za ku EMD komanso mathematics. Ndimangoganiza kuti mayi Annabel Ntalimanja ayankha mwaulemu kwambiri. Otherwise chimene akanayankha mayi Annabel Ntalimanja akanangoyankha if I were Annabel Ntalimanja. Komano lucky enough I'm not her because she is a judge, I'm not a judge. Ineyo I would say musanafike kunoko pali malo angapo amene muyenera kuyenda. One, you need to go ku NRB because staff imene tikuyigwiritsa ntchito ili under MOU imene tinapanga ndi NRB. NRB ali ndi detail ya munthu wina aliyense m'malawi muno, zimene zikutanthauza kuti ngati mukufuna kukafufuza ndiye mwafika pa dzina la Agape Khombe, mudziwa akazi ache Agape Khombe, first name ya mayi ache Agape Khombe, first name ya bambo ache, mudziwa ngakhale phone number yake. Izi mudziwa mudzi wake. Izizi mudziwa kwawo, mudziwa boma la kwawo. Izizi ndi information imene only NRB ndi imene ikusunga information imene yoyo. NRB imagawana information manager ndi maofesi ena monga National Statistics Office. Imagawana information manager ndi immigration security agencies. Chifukwa chakuti pali e-government system yotchedwa e-government, electronic government, imene imayuza technology kuti tikafika pamalo tisamachedwe. Information yomweyo imagwiritsidwa ntchito
mu public institution, let's say kuchipatala. Mukapita kuchipatala kandi kusento kandi chipatala chaboma mukumaona amakumatira nikastika pa buku lanu la kuchipatalichi. Imene ija ndi link up ya e-governance imene kugwira ntchito ma department onse aboma popanga ndi identity ya munthu. Now awawa amekiwa popanga zimene zija anapanga memorandum of understanding ndi NRB kotero kuti sangaipange abuse ma condition amene agwirizana MOU ndi NRB aja pongotenga information ngati manager kukapatsa anthu simply because akuti anayuza ma transport akuti ndi ma CSO leaders. It's impossible. It cannot happen. It does not make any sense. Because even in I need to know kunena kuti amekiwo akukapatsa information yanga ndani. Akapatsa information yanga ndani. Munthu amene ali ndi information yanga akayigwirisa ntchito yanji. Kodi pamawa sadzayipanga abuse information yomwe ija. Munthu akozotenga ma details osaba ID yanga nkukapangitsira simu card kwina kwake. Nkutsakula chigoba chake cha pa Facebook. Nkumanyozera anthu ine nkumadzamangidwa kuti agape khombe unanyoza anthu unapanga cyber crimes. Yet somebody wapanga abuse mwayo umene ameke anampatsa oti akalowe mu system. So inuyo ameke ndikupatseni so warning. You have no mandate to surrender identity ya ineyo kwa munthu amene ine sinakupatseni approval. I repeat. My Annabel Ntalimanja and make get this as a warning. I will sue you. Mukangotenga ma details yanga nkuwapatsa madoba kunena kuti akagwiritsa ntchito ndi anthu oti amakhalira kutukwana ma social media, amakhalira kutukwana anthu pa WhatsApp, kukhala ndi zigoba pa Facebook, mukatenga information ya ine mukapatse anthu amenewo. Mawa andichite chipongwe dzira ndidwa kuthete kuti ineyo ndinatsakula Facebook account ndimatukwana anthu. Ineyo natenga simu card yanga ndinatsakula WhatsApp account ndimatukwana anthu. I don't want that. So get it from me. Ameki INRB mukamapanga surrender. I don't know kuti meeting yanu yatabwanji ndongona kuti leroso akuti anali pa nkumano watola nkhani. I didn't even follow it. Maybe for the next ulangalo pempera. Koma ineyo, this is a personal warning to make. You dare do that, and I believe my Annabel Ntalimanja being a judge, you know what I mean, and you know what I stand for when I'm saying it's a warning. I will take illegal action against make nimadoba amene atenge information yangayo. But I have more trust as I have already had with Justice Annabel Ntalimanja, being a legal personality, cannot deliberately involve herself in that criminal channel. Imene she is being pressurized by this so-called bogus CSO leaders. They are bogus CSO leaders. Another thing I demand, Ngora Central Chief Executive Officer, Zina Marandane, Edward Chileka Banda, something like that. Last time I checked it, Peter Kungora, I went there. Bana Edward Chileka Banda, you know our registered CSOs. Please save the citizens from abuse of their identities. Imene antu who are impersonating to say they are CSO leaders. People who are impersonating, claiming they are coming from a certain organization, which is a CSO. While you sit there and you know those are bogus and registered CSOs. I would wish to see you cooperating with the other legal and the law enforcement agencies to make sure that information ya innocent citizens like us is not being handled carelessly. Kuipanga kuichotsa kumene tinakhulupirira kwa NRB and make
kupita kumene ife siti kukudziwa. Ndipitirize kunena pano. Sizikusowekera kuti ndipangitse press conference kuti ndiyankhule izi. Ngati panga dzakhale china chilichonse that would mean kuti information yathu ichoke m'manja mwa boma ipite m'manja mwa anthu amene siti kuwadziwa, amene akutinamiza kuti they are registered CSO leaders. Ngati zingachitike zimenezo, dziwani kuti Angora, bwana wa Ngora tikutengani ku court, negligence of duty. Ngora ikhala kuti alephera ntchito yawo. Komanso tilembera kalata akongoma, come Monday, expect my letters in your offices. Kumekiko, I will bring a letter. Ngora, I'm coming with a letter. Kongoma, I'm coming with a letter. You should give us authenticity of the so-called CSOs ametikuona makalata amene akuzungulira zungulira. We are not against the individuals. We are against chizolowezi choti information yanzika ingamakhale mavuto. Apolisi munanena kundiyamikira pa chiganizochi. Chifukwa gawo lanu la inu lina apolisi ndi crime prevention. Mukuyenera kuthandizira kuti mulandu usapangidwe komiti. Ndili ndi nkhawa ya cyber crime imene ingadzakhale kuchitika chifukwa cha information imene ingatengedwe mosadziwika bwino kumeki ndi anthu osadziwika bwino. Cyber crime imene yoyo nzotheka kuyambira tukuipewa panopo, ndipo ina apolisi mwene muthandizire kuti these cyber crimes should be prevented at all cost, at every cost. Ameki ndimafuna ndikupempheni musapange chiganizo china chilichonse chimene chipange tampa ndi privacy ya anthu, identifications za anthu. Chifukwa you will be as liable as aiding and abetting for people to abuse and commit crime using ma information amene atenge aife. If the people coming to you using impersonatory ideologies are able to convince you to sit down with them, I'm afraid they will even convince you kunena kuti they will save bwino my information amene muti mwapatse, which is not true. They have come to you on a false pretense. So we don't want that. Ndithokoze azipani zonse zotsutsa ndikuthokozeni kwambiri. Nkhani munamba kulandira pressure kuchokera kwa anthu ena awiri atatu omagwiritsa ntchito bodza, koma inuyo you consulted widely. Ndipo ngakhale tafika nthawi yoti mukalowe ndi nkhani imene mu parliament, azipani zonse zotsutsa aphungu munakhala pasi munaona kuti nkhani yosafunike kulowa mu parliament because the advocates of this issue are doing that from the angle of ignorance and misinformation. So ndikuthokozeni azipani zonse zotsutsa, leader of opposition, leader of the house, anyumba ya malamulo imene yapitayi, ma-MP ndikuthokozeni. Munaona kuti mu parliament simolowetsa zinthu zosapsa. Now, anthu watu sikuti sakudziwa kuti parliament isikukumana, akudziwa. Andi chifukwa cha bodza laolo limene amaganiza ngati parliament inathetsedwa, amaona ngati nkhani ikhozosowa kopita, adzinamizira kuti poti parliament inathetsedwa, we are the only people who can handle this issue. Only to be surprised by Justice Ntalimanja kuna kuti yayi parliament ikadalipo, ndipo patakhala kufunika kuti there is a need kuti pali chinthu choti as a country tikufunika kukambirana through parliament. Parliament can be reconvened. Why can be reconvened? Sikuti ntchito yawo inatha. It's just a parliamentary calendar ya munyumba ya malamulo muja imene inatha, but the legislature is there and is valid so long as the government is valid. So awawa chomalizira ndikupempheni anzanga amene mukuti ndi ama CSOs. Inuyo choyambirira chimene inetu mukusanapite kumeki chimene inuyo mukanapanga, mukanalemba kalata yowalembera achaponda amene ali leader of opposition nyumba ya malamulo. Amene ali leader of opposition nyumba ya malamulo. Mukanalembera amene acha.
mukanalembera kalata achimwendo amene anali leader of the house, mukanalembera kalata asipika kuwapempha, ndiye mukanalemberaso kalata atsogoleri a zipani zonse pa sekita jeno kuwapempha kuti mukhale ndi mkumano wapaderadera. Pa mkumano wapaderadera ndiye mukawuze kuti ifeyo tapeza izi zokhudzana ndi meki, ndiye timaona kuti amene angathane ndi nkhani yangapange hando ndino yaku parliament, ndiye timakupemphani kuti aku parliament mupange convene emergency parliamentary sitting kandi ya 2 days. Mukanakhala kuti mmapanga konzati koma I know you are just interested kuti mudzibera anzanu ndalama basi, anthu azisonkha ndalama akuti apite kwakuti kuli press conference for what? And I'm sorry for financiers. A good financier akapemphedwa ndalama ya project ya CSOs amayeneranso kupanga konzati, either a lawyer or somebody amene ali ndi knowledgeable, ali ndi expertise pafunda imene anthu afuna kupangira press conference iyo. Then you see kuti kodi ndiyofunika or not, project iyo ndiyofunika or not, do you need to invest in that or not. You are investing in something that is a garbage and then start something that will not take anybody anywhere. Anyway, ndanena tiona na mande maoffice him Malawi, Camera.